Maɛlic, ruḥ tamurt, ata, smeɣr-it-id leɛni, smeɣr-it-id uḥbib-iw, smeɣr-it-id. Azul ay aḥbib. Azul, azul. Azul fell-awen. Azul fell-awen. Ah, wagi d win akken i icerrgen lpaspuṛ. Serɣeɣ-t, serɣeɣ-t, mačči cergeɣ. Serɣeɣ-t, serɣeɣ le drapeau algérien. Serɣeɣ le drapeau algérien, rriɣ-t les toilettes. Rriɣ-t les toilettes, oui. Sefhem-it tura, nekk, sefhem-it d acu s-d-nni, la fin tragique, sefhem-it-id. Ak-iqqar le MAK, ak-iqqar ɣur-sen leslaḥ, ad déclarer lgirra i Lezzayer, Lewnis Xunis, ak-iqqar le MAK ɣur-sen leslaḥ, ffren-t, ad déclarer lgirra i Lezzayer. Nekk i d-yennan akka? Nekk i d-yennan akka? Kečč i d-yennan. Kečč. Ɛǧiba. Ɛǧiba. Après l'appel de Londres, après l'appel de Londres, tenniḍ-as mačči s les claquettes ara xedmen lgirra, neɣ amek i d-tenniḍ? Oui, non, nniɣ-as, bac ad tchanjiḍ l'autorité kabyle par l'autorité algérienne, par l'autorité kabyle, mačči s iqaciren. Wagi d nniɣ-t-id, d ṣṣeḥ. Xedmet-as kan ṣṣut. Ɛni. Ur ẓriɣ ara wi s-igezmen lmayk-ines. Netta i t-igezmen. Atan modérateur-agi-inem s wakkes akk jeddi-tsen akkin, u xlaṣ. Ah, d netta i t-igezmen, d netta, d netta i igezmen. Arǧu kan, ampawa, ampawa. Cɛel micro-inek. Ay, yettagzamen lmayk, ẓer wi yettagzamen akka lmayk. Arrêtez de me... Ttaggad ad d-tiniḍ la vérité. Ruḥ awal ɣur-k, d acu ad d-tiniḍ? Lewnis Ɛkir yenna-d belli Leqbayel ɣur-sen leslaḥ, ad xedmen lgirra i Lezzayer. Ça va t'exposer vraiment à de très graves conséquences, Lewnis Ɛkir, ayen akka teqqareḍ akka ɣef Leqbayel sɛan leslaḥ, ad xedmen lgirra i Lezzayer. J'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça, mais par exemple, d acu les conséquences? Tenniḍ akka, tenniḍ akka, tenniḍ akka. D acu yeḍran, d acu yeḍran? Tenniḍ mačči s les claquettes ara xedmen lgirra i Lezzayer. Ini-d d acu i txedmem tura, ini-d d acu, je m'expose à quoi? Plus tard, plus tard, tu vas rendre des comptes. Asmi ara naf belli ur sɛan ara leslaḥ, ur sɛan ara leslaḥ. Juba, en plein live. Ma la leslaḥ, ma la leslaḥ di tmurt n Leqbayel, d Lezzayerin i xedmen dinna, am l'affaire n Cap Sigli, cfiḍ i l'affaire n Cap Sigli? Ah, kečč mačči d aqrur n yiḍelli. Tu n'es pas la dernière pluie. L'affaire Cap Sigli, cfiḍ? Asmi akka d-yusa l'avion, Cap Sigli. Cfiɣ. Pour leslaḥ-nni, Leqbayel, leslaḥ-nni. Et keččini, qu'est-ce que tu penses de l'appel de Londres? Ayen d-yenna Ferḥat Mhenni, l'appel de Londres, il existe depuis des millénaires chez nous. Qqaren-as leɛnaya taqbaylit. Leɛnaya taqbaylit. Leɛnaya, isem-is un corps de contrainte, corps de sécurité. Oui, un corps de contrainte. Ur neḥwaǧ ara leslaḥ. Ad d-afen iǧadarmiyen ad awen-yawi. S wacu ad tbeddleḍ l'autorité algérienne i yesɛan sslaḥ, l'armée, la gendarmerie, les services de renseignement? S tejmaɛit-nneɣ, s tejmaɛit-nneɣ. S tejmaɛit. S tejmaɛit, yerna femelle, yerna terram-tt femelle, s tejmaɛit-nwen. S tejmaɛit-nwen ad tqablem la gendarmerie n Lezzayer, s tejmaɛit-nwen. Mmi-s ufalesṭini, kečč d mmi-s ufalesṭini. Taqbaylit, ma tḍegger tihendit-is ar tmurt, lqaɛa, irgazen, ils obéissent. Ur ttnaɣen ara après. Ma tḍegger tmeṭṭut, ma d-af sin ya ttnaɣen s ijenwiyen, bɣan ad menɣen, ad tḍegger tahendit-is ar tmurt, lqaɛa, ad sekten. Irgazen ad sekten, ils vont lui obéir. D tagi leɛnaya taqbaylit, a mmi-s n leḥram, kečč d mmi-s n leḥram. Tbaneḍ, wali-d udem-ik, wali-d udem-ik. Ayɣer ur tezmireḍ ara ad thedreḍ normal di la, aql-ik sur mon live, je suis une femme. Ah, je suis une femme, k-qqareɣ qader iman-ik. Qader iman-ik. Qader iman-ik, hder-d normal, ma tebɣiḍ ad tconvainquiḍ les gens, hder-d normal, tfehmeḍ? Mačči ad tconvainquiḍ. Sul-ik-id bac ad ɣ-d-tiniḍ d acu lmeɛna-s leɛnaya-agi-ni. Leɛnaya-agi zeɛma d irgazen ad nnejmaɛen, ad ruḥen ad rrupusin. Acu ad rrupusin? Ad rrupusin les gens. I tamurt-nsen. Iǧadarmiyen ad rrupusin, iǧadarmiyen n lbaṭel, lɛar, iǧadarmiyen n lɛar, ineqqen Leqbayel s les balles explosives. Ah bon? I tura ad ruḥen, ad ruḥen, ad ruḥen ar yiwen yemmenasi, par exemple, gar-awen les makistes, ttruḥun-d wid i ɣ-d-yettmenasin, ad ruḥen ad t-awin di taddart-is, keččini ad d-tbeddeḍ, ad s-tiniḍ ad sxedmeɣ leɛnaya n teqbaylit. C'est ça. Ur ilaq ara ad ten-awin ar lḥebs. Acu xedmen ad ten-awin ar lḥebs? Acu txedmem i Meqnac? Ma truḥeḍ keččini temmenasiḍ-iyi-d, ur ttruḥun ara ad k-awin ar lḥebs. D l'autorité, d l'autorité n tmurt. D acu txedmem i Meqnac? Acu yexdem Maǧid Ɛeggad? Acu yexdem Mulud Belli teẓriḍ taqsiṭ-nni, tesserɣeḍ apaspuṛ, ad ruḥen ar ɣur-k, tesserɣeḍ apaspuṛ n Lezzayer. Ad ruḥen ar ɣur-k, ad k-awin ar lḥebs, ad d-tekker leɛnaya n teqbaylit-agi-ni, imi d-teqqarem leɛnaya, ur ẓriɣ ara d acu-tt, ma d irgazen izemniyen, d imɣaren, neɣ je ne sais pas quoi, ad k-awin ar lḥebs, ad s-inin non, wagi ur yexṣir d acu yexdem, alors qu'en France, lukan ad truḥeḍ ad tesserɣeḍ lpaspuṛ, ad teẓreḍ d acu, akka ad teḥkem fell-ak la loi. La loi. La France est un État démocratique. La France est un État démocratique. La France est un État démocratique. Ma tesserɣeḍ lpaspuṛ-ines, ad k-awin ar lḥebs, sɛan lḥeqq, mi Lezzayer ur tesɛi ara lḥeqq. L'Algérie est une dictature depuis 1962. C'est une dictature. Wacu ad repousser les gendarmes? S wacu? S sslaḥ ara d-awin s la Libye, neɣ s idrimen i bɣa k-d-cɛen deg Lalman? Sfehmeɣ-d a tamurt. C'est une dictature. Seg yimir-nni, c'est une dictature militaire. A tamurt, a tamurt-inu, bɣiɣ kan ad k-in-steqsiɣ, mi s-yenna Ferḥat, yenna-yas, j'ai bien peur le jour. F lmak, meslit-aneɣ-d ɣef Tebboune, meslit-aneɣ-d ɣef Belxadem, mi s-yenna bombardier la Kabylie, meslit-aneɣ-d ɣef Répondez-yi-d kan. Asmi s-yenna Ferḥat, yenna-yas, j'ai bien peur le jour où le terreau kabyle arrive. C'est moi qui a protégé l'Algérie ainsi que la Kabylie du terreau kabyle. Oui, Ferhat Mehenni, c'est un homme sage, il veut pas de terrorisme. Les terreaux. D'accord. Leqbayel d les terreaux. Non, yezmer lḥal Leqbayel, yezmer lḥal Leqbayel, tellement qu'ils sont poussés à bout par ce pouvoir mafieux, ad kecmen ɣef 12 deg yiḍ, ɣef 2 n ṣṣbeḥ, ad ttawin tilawin seg wusu-nsen. Comment voulez-vous ne pas se révolter? Comment voulez-vous ne pas se révolter? Les terreaux, ihi. D'accord. Mačči les terreaux, inɛel ddin Ṛebbi-k, a taqeḥbit, inɛel ddin yemma-k. Kemmini d yelli-s n leḥram. Ad d-asen iǧadarmiyen ɣef 12 deg yiḍ, ad kem-awin. Je suis désolée, je